El fuego de la venganza quemará a todos en Kingfisher. A Seiran y Ferit les esperan días difíciles. En el nuevo episodio de la popular serie de Star TV Yal que se transmitió la noche del 10 de enero, mientras Abidin y su madre toman medidas para vengarse, alguien en la mansión que se entera de la traición de Sune y Ferit deja una marca. Esto es lo que pasó en el episodio número 90 de Kingfisher. Se ha lanzado el episodio número 90 de la serie Yal Sapn, protagonizada por Afra Sarasolu, Setin Tekindor y Met Ramazan Demir, La verdadera identidad de la Gran Dama fue revelada y ella tomó medidas para vengarse. Alguien en la mansión se ha enterado de la traición de Sune y Ferit. En el último episodio de Kingfisher, Ferit y Sune llegaron juntos y abrieron la puerta para Seirán. Ferit, Enojado con Seirán, le entregó las cosas a Sune y le dijo, la terapia terminó, sal de aquí. Mientras Sune salía de allí a toda prisa, Seirán también le dijo a Ferit que no debía asumir la responsabilidad de todo. Cuando Seirán quiso hablar con ella, ella le dijo, te creo, esa gran mujer tiene algunos trucos bajo la manga. Mira, podemos resolver esto juntos. No me dejaste decírtelo, no me escuchaste. Dijo. Seirán, quien está perturbado por la actitud descuidada de Ferit, se enoja aún más cuando Ferit quiere estar solo. A la mañana siguiente, mientras Seirán y Ferit fueron al gimnasio, Sune también regresó a la mansión y luchó con Abidin. Abidin dijo que le vinieron a la mente algunas cosas, Sune también expresó que quería relajarse y preguntó. ¿Por qué te casaste conmigo? Él preguntó. Él preguntó. Él preguntó. Abidín se enojó y salió al jardín, Sune se acercó a él y le dijo, sería mejor si rompiéramos, estoy decidida. Dijo. En cuestión. Mientras tanto, Halis Age también persiguió a Nasi y se enteró de su conexión con Bayukan. Halis Koran les dice que encuentren a Ferit inmediatamente. Kasim también se enteró de los acontecimientos. Cuando Aktuk llama a su sobrino y llama a Ferit y a ella misma a la mansión, Seirán exige que envíen a los guardias lejos. Aunque Ferit no quería, fue a la mansión acompañado de guardias y se presentó ante su abuelo. El abuelo y el nieto hablaron e hicieron las paces. Mientras su madre y su padre hablaban, Seirán escuchó que Sune quería el divorcio y fue a ver a su hermana para hablar sobre sus problemas. Zune, que dijo que lamentaba mucho lo ocurrido, dijo, al menos estás feliz. No culpo a nadie, pero siempre recibo el castigo. El problema no es Abidin, Abidin es parte del ciclo. Mi el destino fue maldecido ese día. Después de Seirán, Ferit fue a Zune y le preguntó, tu divorcio con Abidin tiene algo que ver con lo que pasó anoche, él preguntó. Él preguntó. Él preguntó. Cuando Sune dijo que el incidente no tenía nada que ver con ella, olvidémoslo, Ferit Koran se disculpó y se fue a su habitación. A la mañana siguiente, Halis se llevó a Ferit y Orhan con él, y, a pesar de las objeciones de Hatice. Sí, dijo, pongámoslos en su lugar. Mostrémosles quiénes son los verdaderos adultos, dijo. En cuestión, jalis Koran fue a Bayukan y rompió las notas de la hipoteca, y se sorprendió al ver a Abidin frente a él y enterarse de que Bayeukhan era Sisek. jalis Koran se sorprendió y le dijo a Abidin: de ahora en adelante, si veo a alguno de ustedes cometer el más mínimo error, no los perdonaré fácilmente, dijo. En cuestión. Si seca amenazó, si sales por esta puerta hoy, te convertirás en un invitado. A partir de ahora será una lucha con uñas y dientes, afirmó Abidin. Cuando regresaron a la mansión, Halis Koran pidió a todos que tuvieran cuidado y dijo: Fue Abidin quien organizó el juego para nosotros. Sune también declaró que se divorciará de Abidin y quiere quedarse en la mansión. Mientras Bayukan llamó a su otro hijo Karam y le dijo que se vengarían, Abidin llegó a la mansión y quiso llevarse a Sune. Aunque Sune dijo que no vendría y se retiró a su habitación, Seirán quiso apoyarla. Sin embargo, Sune, quien le llevó el teléfono olvidado a su hermano, se sorprendió al ver a Ferit y a ella misma en la cama. En estos días en que todo el mundo está pasando una noche difícil, Abidin también secuestró a Ifakat. Mientras Karam torturaba a Ifakat, Sune, que se encontró con Ferit en la cocina, le dijo, No esperes que sea como tú. Lo que pasó entre nosotros, pasó, y nada será igual a partir de ahora. Dijo. En cuestión. Aizen estaba escuchando la conversación entre los dos. En ese momento, Ifakat, que se encontraba en un estado lamentable, tomó un taxi y llegó a la mansión. Mientras todos estaban preocupados, le pregunté a Ferit: ¿Quién crees que será el siguiente? Ellos preguntaron. Él también respondió la pregunta. Lea su nota. Lo que sucedió en el episodio 90 de Kingfisher se convirtió en Serie One Love, episodio 90: El fuego de la venganza y las complicaciones. La serie One Love continúa atrapando a los espectadores frente a la pantalla con cada episodio. En el episodio 90, mientras el fuego de la venganza arde en la mansión, la felicidad de Seiran y Ferit se pone a prueba una vez más. La serie, que cuenta con una gran base de fans en España bajo el nombre de One Love, atrae la misma atención en nuestro país. Entonces, que pasó en este episodio y que querían decirnos la confusión reina en la mansión. El caos en la mansión continúa en este episodio. Aunque Abidin quiere hacer las paces con Sune, el corazón de Sune no se ablanda fácilmente. Lo ocurrido en el pasado ha sacudido la confianza de Sune. Sune, que duda de la sinceridad de Abidin, no toma medidas a la ligera. Podrá este hielo entre ambos derretirse o esta situación perturbará aún más la paz de la familia, la felicidad de Seiran y Ferit se ve obstaculizada. Seiran y Ferit enfrentan varios obstáculos a pesar de su amor. Aunque el dúo intenta ser feliz, los problemas del pasado y los problemas familiares los desafían constantemente. Mientras que los errores pasados de Ferit debilitan la confianza de Seiran, los problemas que Seirán tiene con su familia impiden que la pareja sea feliz. Entonces, serán capaces Seirán y Ferit de superar estos obstáculos. Su amor seguirá vivo a pesar de todas estas dificultades. El fuego de la venganza quema a todos. El fuego de la venganza afecta a todos en la mansión. Las injusticias y traiciones del pasado hacen que aumenten los rencores y el odio que las personas sienten entre sí. Si bien esta situación debilita los lazos familiares, también allana el camino para que surjan nuevos conflictos. Entonces, ¿cuánto tiempo durará el fuego de la venganza en la mansión? ¿Cuáles serán las consecuencias de esta situación? El éxito de la serie One Love en España. La serie One Love atrae gran atención no solo en nuestro país, sino también en España. La serie, llamada Un Amor, también consigue mantener a los espectadores españoles pegados a la pantalla. Esto demuestra que la serie habla un lenguaje universal y apela a las emociones de personas de diferentes culturas. One Love es una serie que despierta la curiosidad y sorprende a la audiencia con cada episodio. La serie, que trata temas universales como la venganza, el amor, la familia y la intriga, consigue atraer la atención de personas de diferentes culturas. Los acontecimientos del episodio 90 hacen que la audiencia sienta aún más curiosidad por el próximo episodio. Entonces, ¿qué opinas de este episodio? Estamos esperando tus comentarios.